Fuerte lluvia en el Gran Santo Domingo. Dios santo, las cosas. Ay, Dios mío. Ay, no, Dios santo. El agua, vámonos adentro. Vámonos adentro. Espérate, pásale tú, no me vayas, pásale tú primero. Ya me dio. Mi gente, así están los barrios de Santo Domingo, en República Dominicana. Miren cómo están las personas ahí tratando de salir. Y muchas